Захар уол сарсыарда суорҕанын саба тардына сытан сарылыыра иһиллэр. Саараамаҥ да букатын саахара суох адьаһын самантан туруом суоҕа, хассыҥҥа да диэритин саманнык сытыаҕым. Ааттаһыы муҥунан аһылыгар кэллэҕинэ айдаана атын. Туллук саҕа тойуу саахара суох долуой аһаабаппын, ол кэриэтэ хамаччык уон да хонукка сылдьыам. Чаайыгар уга-уга ньалбан да ньалбан, кэбирэтэ-кэбирэтэ кир да кир, хараҕын симэ-симэ хачыгыратта-хачыгырат. Ол курдук сылдьан уолчаан түүл түһээтэ. Хоонньугар арай кумааҕы тыаһын курдук кумаланар баарга дылы. Хостоон таһаарбыта доҕоор, кур туос кумааҕылаах, хоруой бэчээт дуомнаах, хойуу сымала сургуустаах, кукаакы куорсунунан суруллубут уллуҥ аҥара улаханнаах уураах буолан таҕыста. Захар аахпыта саманнык диэн буолбута. Саахар диэн аһы саамай күүскэ таптыыр сахсырҕалар бары санаабытын түмэммит, саамай сөптөөх дэһэммит, саахарга топпот бэйэлээх Захар Ньалбыыкабы сахсырҕа саарыстыбатын саар ыраахтааҕытынан бүгүҥҥүттэн ыла бүрүстүөлгэ олордорго Кур туос хоруону кэтэрдэргэ, от сэбирдэҕэ ордены биэрэргэ, икки тэллэйинэн эппилиэттииргэ. Ол ынырык түүлүттэн уол олус диэн куттанна, онтон ыла Захар улахан тойуу саахар уобууланарын ууратта.